Non netum dak Baithalangso Borpathar along netum la Sena det akene meeting doji. Pini ama lasi non netum kebarpo pulo la Nibong pen. Labang Kongripi ahem de lasi nanglangdun bom. Dangbomlo, non netum lasi nanglangdun bom. Tongkan pen. Tongka dak lo komarli lake. Amat ho labang netum hidi lo. Lapu-an si netum kevang vanglo komarli lasi. Lasi nanglangdun bom mon, mo ako Dongka anu te nangpaklang thupo don atum. De. Takan pen Dongka area lo komarli lasi dak ke Karbi Lammet Amei kebi adim lo. Lasi non ku netum Dongka si dangbom do. Lasi don marli atum si nanglangdun bom lagi, lasi non abang Dongka ta chelar pilo langme-sen lo, non abang la non bonai bom la. Langme-opo komarli lasi. Dongka ta si mo vang longle atum vang tame Dongka ta. Lalo don marli lasi nangjuthai nang ta Dongka. Lasi mo ko mo dak. Dongka min to lo ako nangpaklang, ako nangpaklang bom. Tangte chelang tang dak ko. Amar malik. Lahai lasi nangcheroi lo ko jan ko. Laso chiklo patang dang. Mahang dang lagi tu lagi. Lalo komarli nangtum la Rublin Diary hem theklongle lang po te lasi non neli nangpaklangpo. Ladak abang ai kelang lo. Lapulo lasi nanglangdun bom lahai atum abang jo. Kabonai lok lo. Hala abang sersing jo. Jo lasi Dongka ta langmepiklo lasi non abang ekdom la Taralangso an selo non kelang me lasi. Hit det po Dongka ke, keme lok lo. Lapen okorjang ta mepik komarli korjang nangchelang-i po te dak Dongka si vang ni. West Karbi Anglong me tan tan lo korjang ta la aning same ekdom. Okorjang keme atum jui pui phai po langmepikpik lasi nangtum ta nangjui tha Diphu asor ta. Langmepikpik Dongka laso ke jo ekdom develop lo Dongka area ke jo ekdom sob ker-er kilo le kelok lok do-et lo sob ta jo. Lasi nanglangdun bom ta de ho don atum. Otha. Hello ba. Dongka main town lo. Lasi non netum ladak pen ako damthu bom lo pu Baithalangso ro si non netum dak po jo. Dak abang ke Dongka main town lo. Wala hai gari hai kap lang kap tu eto eto. Hala bang lo redang boy, lahai de beras la college student atum lo, latum non first year degree atum la exam do boy, hala si jo. Jiso be pira tu ta. Dress pen engkon chelon pik jat pik la bang, korjang dak an je kemendai an solo. Lalo. Kumari la pela dak abang ke la Putum Sarpo arong lo ladak ke jo. Parklung atum arong lo la. Don marli atum. Lasi lapulo nanglangdun bom de ho. To. Pu la thang dam bom tu la Samson College student atum la college lo si exam nangketok dun jadun ma labang ke jo. Langhan ladak ke football practice atum lasi. Ladak abang ke latum Langhan along kene town lo. Dukan lahai atum ladak charli along lo lalo. Kani ula abang ke Samson College student atum lo. Lapulo de ho don atum skill bino nanglangdun bom. Jo ha, hole tomtom vang lo. Lapu tomtom ladak, Singkatlangso pen dak Borthol an. Labang ke ta kep kep si latum en bom lasi. Dak abang ke mechanic adim lo, non khuli le de. Jo ladak ke adu kek long lo. Borthol town lo labang ke. Jo. Lasi theklong lo bo. Don marli atum. Salongbil media vlog ke nang. Mana si tel mo. Member keluar nang non amen pu bom lo malas dak nelitum. Amen pu bom mana adu bom lasi non. Palam, palam, palam. Palam lo. Palam aphan ke sar pulo, sarthe pulo, themari pu kehang lo. Achor amen abang ke am-i bepi. Kuma? Pu ha? Mekri, bro. Mekri bepi. Palam achor ba. Am-i pu. Oh, am-i bepi pu la he. Choklo di. Anon ke la palam asupu amen abang ke himai. Ala himai achor abang si Mekri bepi. Choklo di. Anke next abang ke bura. Achor amen abang ke Mekri Ingtipi. Anke sarpo. Achor amen abang ke labang lo. Kaban Teronpi. Kalang lo di. Kaban lo di. Anke hon senar. Alang abang ke achor avedet. Di. Sarpo korte lo ma lake? Sarpo korte lo. Himai, bura, sarpo, hon, kambura. Ke korte te lo latum. One, two, three, four, five korte bang pho. Oh, kambura aphan ke he? Oh, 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 oh. Anke labang ke Kajok Ingtipi pulo ya. Anke non abang ke nelitum program jut-et jat-et lam chethan tang-et jat-et pen non abang ke nelitum jo an kecho ko pulo, temari ko pulo, lasi non abang ke labang ke nepisa lo. Kalang ma. Nephan akachinghon nai nepisa lo labang ke. Kalang bek ma la. Labang ke reng arje mepik ko korja atum de. Besar betul ke lako. Abang reng hen kopi lake anta. Anta hon jun ko. Non chot bo kejun aphrang kejun si. Non si kejun ko. Apiso break up det ta. Non si kejun kecheng nang. Nang pasal dito. Yes, pathai. Pathai la ho. La, nai, nanti su lo bote, Alton pathai la ni. Nangmen chethan na to pisar to. Ha? English alam pen nangmen chethan na. English alam thek thek tu, men ke. My name is, kune hai? My name is Abir Sena. Abir Sena. I am from Kungripi. Kungripi Arlong Sela. Okay? Understand? No. Understand? You know English? De, kumare tum mala si lalo nang nangdun bom. Lapu abang la sop ta senar atum sai delo lo jo. Ini sar lo jo, don marli atum jo. Neli ekdom neli kachinghon. Nai ne punu aphan neli nanglitum aphan nangpachetong ko de ho. Nang langdun bom la. Tan taran ne punu la. Lake Dengaon North East na tu lake de. Nangmen detang. Lake Longsodar Singnar lo neke. Nemen ke Longsodar Singnar lo. Arje mepik an neke. Amar akimi ra ba ya ro ne deli yo to. Oi. Ne punu nephan phone akimi nang nangpipe den mare. Ne ya mo nang, de lo mo nangpipo. Abar sai long lang lo ta. Ne nangpipo de. La ne punu nang nangpilo pulote. Anto se camera clear lo. Longpo. Ne nang nangpipo mati. Nang matha na. Dei. Dapaklang lam di ko. Lahai abang ke Ingti birik lo non ron boi lo. Lake birik lo, labang ke Ingti lo, labang ke nepung arje ke men nai abang lo. Arje mepik ma lake boyfriend adokpik lo, girlfriend adokpik lo. Jo, labang e box non an chu-et jat-et pen te kelun kekan pulo dak. Labang ke arloso atum adim along lo jo. Langtha don marli atum areng dopik di. Jo. Dopik sop ta de-etlo dak ke kopi akur ma nangtum nai. Jat akur ta de-etlo. Neli nanglitum aphan terim kangduk adim lo nangpaklang ponpo lasi nanglitum nanglang bom tha nanglitum de ho. Lalo ladak ke kachardom adim lo, tiri neli ma chardom jat-etlo lasi. Non nangpaklang ponpo neli. Puni phi atum ladak abang ke ekdom hirjume chehang dunlo, nangtum lasi. Nanglang dun bom de ho, nanglitum ta.